Este lunes, estudiantes, docentes, egresados y personal administrativo emitió su opinión para elegir al próximo rector de Itzon. Este proceso de auscultación inició en punto de las 9 de la mañana y se espera que haya resultados para el martes 4 de marzo, en el cual se dará a conocer si hay rector electo o si los dos con mayor puntaje se van a una segunda vuelta el próximo 10 de marzo. Es parte de nuestra responsabilidad, es importante saber cuáles son las propuestas de cada postulante para la rectoría, saber cómo nos puede beneficiar, cómo beneficiar a los próximos estudiantes que vayan a ingresar a la institución, a los administrativos, el personal docente. Entonces yo creo que sí es importante considerar todos esos aspectos y qué propone cada aspirante. A final de cuentas, nuestra opinión vale en quién nos va a regir, en la decisión, y es para estar conformes, ¿no? No podemos dejar que las otras personas voten por nosotros, ni que las otras personas decidan por nosotros. Es necesario dar tu propia opinión. Es un acto de responsabilidad más que nada. Tomando en cuenta la autonomía de la institución, ¿no? Que nosotros, los estudiantes, la compañera, el compañero, tienen una voz y definitivamente solo es justo que la hagamos valer. Los candidatos a rector son Pablo Gortari Moroyoki, Javier José Vales García, Humberto Aceves Gutiérrez, María Mercedes Mesa Montenegro, Jesús Héctor Hernández López. Para no ir a una segunda vuelta, el candidato deberá obtener la aprobación del 50+1 del total de la mesa directiva de la universidad. Como ejemplo, los estudiantes están representados con un 33%, pese a ser el mayor número de integrantes de la comunidad universitaria. Con imágenes y edición de Arturo Campos, para las noticias, Joaquín Galás.